Äert mer duerch de Kader ginn, wollt ech nach soen, dass haut ab zwou Auer den Ticketverkaf och ugeet fir de Match zu Esch. Da fänke mer mam Kader un. Am Gol sinn d'Joy Jung, d'Lizzy Oberweis an d'Lucie Schlimé. An der Defense d'Anna Barbosa, d'Isabelle Albert, d'Eva Fernandes, d'Emma Kremer, d'Rita Leite, Andrea Machado, d'Gwendy Merlevede an d'Ella Schmit. Am Mëttelfeld d'Marta Esteves Garcia, d'Laura Miller, d'Charlotte Schmit, d'Leila Schmit, d'Marisa Soares, d'Catarina Lavinas an an dem Stuerm d'Caroline Georges, d'Joanna Lourenco, d'Nathalie Ludwig, d'Eva Marinelli, d'Letizia Mateus, d'Kylie Merlevede an d'Amy Thompson. D'Amy Thompson, dat war jo och erëm verletzt an ass no an no elo erëm dann seng Spillminutte kritt. Ass et prett, ass dat prett fir 90 Minutte schonn och, oder? Nee, jo, d'Amy ass elo, huet d'Virbereedung ganz an d'Recuperatioun vun senger Verletzung ganz bei eis gemat, wat gutt ass, eng gutt Zesummenaarbecht war mam Veräin, mam Kevin, an dat spillt net 90 Minutten. Dat ass net virgesinn, well dat net prett ass. Mir hunn him och, huet elo zweemol gespillt mat Mamer, dofir ass och geruff ginn. Wann net gespillt hätt, wär et net geruff ginn. Dat war d'Konditioun. Wann et net fit wär, hätt en net geholl. An hatt hat awer eng Optioun, fir wärend dem Match bestëmmt herno eranzekommen. Oder och net. À voir. E puer Wieder zu deenen Neien dann. Lizzy Oberweis am Goal hunn ech gesinn. Dat huet scho mol Éischtliga gespillt, ass am Moment eben Zweetliga. Ass dat, wéi s de soos, e bewosste Choix? An dann kanns de och e puer Saachen zum Rita Leite soen, en Numm, dee mir elo kee Begrëff ass. Maja, normalerweis wär d'Emma Goetz dobäi, mee d'Emma Goetz ass mat der U19 op d'Qualifikatioun a Gibraltar. Dann hu mer d'Céline, wat zu Déifferdeng spillt, Tëppler, wat verletzt ass. Et huet zum Training wéi gedoen, huet de Fanger verstaucht an ass net prett fir matzegoen. An d'Lisi trainéiert mat eis säit enger Zäit an huet sech gutt gutt presentéiert am Training an dann hu mer hatt dann elo bäigeholl dowéinst. Soss wär d'Emma respektiv d'Céline dobäi gewiescht. Mee voilà, et ass eng Chance fir d'Meedche fir sech ze weisen a fir eis eng Kéier ze gesinn, wéi et am Grupp ass an engem Stage. D'Rita Leite spillt a Portugal, huet Ëmmer zu Mamer hei fréier gespillt, dat ass eng lénks Verteidegerin. Dat ech hu mat sengem Trainer geschwat, ech hu mat him geschwat, ass fit, war hat eng Verletzung gehat, och Kräizbänner virun zwee Joer, ass awer elo fit, spillt all Match a Portugal a spillt relativ gutt, mécht gutt Matcher. A vue dass lénks Verteideger gäre lénkse Fouss hätt idealerweis, sinn ech frou, dass ech elo d'Rita an d'Eva hu mat Lénksféiss a fir lénks hannen. Dat ass. Kucke mer elo och, fir och ze kenneléieren, fir ze kucken, wéi et dann ass am Grupp. Wéi een Niveau ass Tirense? Tiresense? Tiresense ass, dat ass Niveau éischt Liga Lëtzebuerg, dat ass awer zweet oder drëtt, zweet Liga Provence, dat ass zweet Liga a Portugal, mee do sinn opgedeelt par rapport zu de Regiounen, mee dat ass elo, lescht Woch hu se géint Boavista gespillt an e gudde Match gemaach do, bei dem gläich gespillt, wann ech mech net erënneren, huet ganz vill gespillt. Et war ganz korrekt wat do gewisen huet, dofir sinn ech elo mol gespaant wann et wann et ukënnt. Jo, Gwen Wede an Ella Schmit an Eva Marinelli sinn déi 3 déi jonk elo bäikomm sinn. Kanns de nach vläit kuerz ee Wuert zum Nathalie Ludwig soen? Dat huet jo wuel de richtege Wiessel gemaach vu Rouspert USBC op de Racing, wou et direkt sech etabléiert huet. Dat ka jo dann och fir d'Nationalekipp just profitabel sinn, oder wéi gesäis du dat? Jo, ech muss soen, ech war iwwerrascht, am positive Sënn. Et huet sech gutt integréiert, huet gutt Matcher gemat an natierlech ass dat fir eis, gëtt mer eng aner Vue op d'Spillerin, well et awer elo do vill spillt a Goler schéisst an gutt Leeschtung bruet huet. Dat heescht, dat gëtt him och méi, d'Dier gëtt méi grouss hei op, wéi dat virdrun de Fall war.